Luister goed. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No adoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No adoro corona weg ermee man. Mi dati 1,5 meter. Asana 1,5 meter. 1,5 meter. En geen centimeter hoor. 1,5 meter. Jullie luisteren niet. 1,5 meter. 1,5 m. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No adoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet naar je buitenvrouw, maar blijf bij je eigen vrouw. 1,5 meter. Asana anderhalf. 1,5 meter. Is het zo moeilijk? 1,5 meter. In Suriname is het 2 meter hoor. 1,5 meter. Het is geen grap. Corona ne pleit. Dus neem dat ding serieus. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet de straat op, er is een avondklok. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Schop ook geen scène, want Asana quarantaine. 1,5 meter. Asana 1,5 meter. 1,5 meter. Is het zo moeilijk? 1,5 meter. Geen centimeter of millimeter. 1,5 meter. Met je mondkapje op. This is a song, a simple song, to celebrate the nice things, a bright day, so colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. This is a song, just a simple song. Sing with me, I'm happy. Come and sing along. Esaki ta un cansion, djis un cansion, pa celebra un dia bunita, yen di colo ora cu m'a lanta, un pajarito a canta, el a bin bisami, cu awe ta un dia di mi bida, tin alegria, rond di mi curpa, di mundo mi ta rey. Nada cu mi haci, no por bay robes, no tin problema na mi cabes. Esaki ta un cansion, djis un cansion, y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un cansion, djis un cansion, pa celebra un dia bunita, yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria, rond di mi curpa, di mundo mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta is un a cansion, song, djis un cansion, y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un cansion, djis un cansion, Kontentu, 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 kontentu hinter mi kurason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. And so I'm offering this simple phrase from kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Sí, awe nos kuminsá ku bastante muzik. Anto e músika ta pasobra nos kurason ta kontentu ku nos ta na bida. Nos sabi nos ta bibando den tempu sumamente difísil den sentido di ku nos kada un komo ser humano ta pará dilanti un kantidat di desishon kaminda ya kaba rondó di mundu hopi hende no ta konfia ni polítikonan ni gobièrnunan ya ku semper nan tin agendanan skondí anto finalmente nan no ta skucha na e pueblo. Si bo mira 6000 aña di gobernashon si bo bai for di apsolutismo a for di reinan ku a bisa ku nan haña poder for di nan kreador pa goberná abusonan ku nan hasi ku e pueblo, gueranan ku nan bai, e impuesto ku nan a pone riba nan i e falta di prosperidat, pas i trankilidat pa hende por biba den nan kas den union di nan famia. Esei ya pa 7000 aña ta promesanan polítiko ku nunka a wòrdu kumplí. Nos ta kòrda tambe ku nos ta pará dilanti un kantidat di temanan ku nos tin di kòmbersá. Anto awe nos tin den nos bullpen huntu ku nos, nos tin Wirnus Pikeur na Hulanda, amigu ku mi a traha kuné tambe programanan di Nos TV. Hendenan ku a bin join pasobra e meta ta boluntariamente duna nos punto di bista i analisá notisianan ku ta di importansha pa hende pa nos por dokumentá i sa kiko hende ta bisa, anto si nan ta logra kumpli ku nan i kiko nos ta bisa si nan ta sirbi abo den bo desishonnan diario. Virus, bon dia! Bon dia, Tico. Danki, danki, danki pa invitá mi un biaha mas den bo programa. Sí. Como estás? Tur ta bai kla pa yuda i tambe sali na defensa di nos mes hendenan i yuda ku un propio análisis i tambe un punto di bista pa wak den bo programa kiko nos tur por kooperá kuné pa nos bai dilanti. Correcto. Awe nos sabi ku den e programanan aki nos sigui mustra ku ainda sientífikamente no ta probá ku e tapaboka ta sirbi. Awor nos sabi si ku bo tin di bis'é no pasobra bo ke skapa bo salú, pasobra esei no ta yuda bo kuné, pero ta pa e motibu aki si. Esaki ta e tabel di transakshonnan ku Ministerio Públiko a saka, Provishon pa tene sierto negoshinan i empresanan abrí pa públiko. Di negoshinan di un pa sinku trahadó, 1500 florin di but. Negoshi di sinku pa 25 trahadó, 3000 euro di but. Negoshi di 25 trahadó òf mas, bo ta haña 5000 euro di but. Kibra ku regla di aglomerashon, 1000 florin. Òrdu pa tene mínimo di dos meter distansha for di den lugánan públiko, 500 florin. Esei den supermerkado tambe nan por kla bo un 500 florin si bo no ta tene e dos meter tras di e kliente bo dilanti. Ke desir di nos mester sumamente kouteloso awor, no pasobra ku bai yuda bo mesora, sino pa bo no haña bo ku un gastu mas grandi finansiero den tur e difikultatnan finansiero ku Kòrsou ta pasando aden. Prohibishon di reunion, tende esaki si, prohibishon di reunion, enkuentronan i manifestashonnan na lugánan públiko i no públiko. 2000 florin. E organisador ku pone un manifestashon, un reunion, anto nos sabi tempu ku nan ta tempu di ya e partido politikonan wak kon nan ta get together ku nan hendenan pa duna nan informashon. Ta parse ku e kampaña politiko ta bai ta un viral. Kribra ku loke ta keda riba vianan públiko 1000 florin. Residivismo, si nan yabu di dos bia e ta bira 1250. Dagvaar despues di na momento di tercer infraccion ta nifica yori bo ta e perde bo libertad nan ta cera bo. Kibra cu prohibicion di localidadnan cu permit pa bende bibida alcoholico, entrega of suministra, 500 florin. Kibra cu stipulacion di obligacion di bisti tapaboca, 250. Si esaki ta djis pa cu sta mira e cantidad di Sanshonnan ku ta bai bini, a teorinanan nos ta drenta den un par di punto importante. Nos ta drenta den loke nan a publiká ayera. A bisa, New normal protocol, avoid touching mouth, eyes, nose. Instead follow, wash your hands, obey social distancing, and mask up, A, exercise and eat well, and no unnecessary traveling. Bon pa bisa, den esei nos ta bin bek un beki pasobra ta bo dere, ta, ta bo obligashon di de protegé bo mes. Anto, dor di no mishi ku bo wowonan, ku bo nanishi, ku bo boka, bo ta permití tambe ku kaminda bo a bai enanan, Bo no ta wòrdu kontagiá ku e covid virus sin ku bo sa, pasobra bo no sa kuantu tempu eseinan tabata ta riba kualkier opheto. Pero bo por hasi sierto kosnan diariamente, pasobra ora bo lanta laba bo boka, bo por spula bo boka ku awa ku sal. Esei ta permití ku den bo kanal di garganta e covid no ta haña chèns di pega p'e bai abou. E otro kos ku bo por hasi ta tambe Bebe e kosnan ku ta subi bo sistema imunológiko. Nos ta bisa ki bo ta kome, pero no ta bisa kon bo tin di kome. Pasobra ta importante pa nos sabi ku en bes ku kos ta birando mas karu, ariba sierto momento hende ta bai evitá nèt e kosnan ku ta duna e vitamina. Anto e ora mester suplementá si ku vitamina C, zinc, anto eseinan pa minimal, anto vitamina D, D. Òf bo tin di kana den solo òf sinta den bo kurá den solo pa diesinku pa binti minüt pa bo haña sufisiente vitamina D. Na Hulanda wak ta friu friu kesi bo sa por esei. Ke desir di e punto ta ta ku vitamina bo tin di suplementá, anto nos ta mustra nos hendenan e echo ku tin produkto, tin na veres tin produkto, tin produktonan ku hende ta pone sun ariba nan. Produktonan ku hende por usa pa asina hasi sigur ku nan ta fortalesé nan sistema imunológiko. Anto tin un produkto ku a wòrdu traha na Kòrsou tambe, di na veres tambe tin su produkto. Otro siman nos lo bai tin Greg Martens ku tambe lo mustra nos riba e kosnan ku nos tin di hasi. Pero awe den nos programa nos ta tin Pa di dos bia un invitashon asina kem. E prome invitashon komo ta mi kolega Ashley Ashele ta tin un misunderstanding, nos programa ta meinta. Kem bou di misunderstanding, Jason a bisa ku e no ta sa i meinta tin otro koi hasi. Ok. Pero mi di ku Ashley algun banda ami ta traha afspraak ku Jason, mi a traha afspraak ku ne, mi di ku ne skohe. So ami, ora hende hasi con no, ya caba mi ta pensa, bo no ke bin topa mi. Pero puede ser tambe mi ta pensa. Yeah. Digo ne di djaluna pa djasabra, scoge un dia. E ta contesta mi, ami no ta sa cu por djasabra tambe. Djasabra ta caí mi mihó. Mi di, alright, ban fija, anto seta dos siman pasá, djasabra 12 di december. Confirma pa mi djasabra 12 di december. E di confirma. Awor, ayera, universo a bini den mi orea i a bisa mi, Compadre, na dal bo un palu un bia caba. Berdad. Manda puntra nan. Anto mi ta sinti mi malu, no? Pasobra, si mi invita bo pa mi fiesta, bo bisa bo ta bin, Mi por bel bo bisa bo, ey Wirnes, a invita bo pa fiesta, bo ta bin sigur? Pasobra di manera mi no ke pa bo bin. Pasobra bo a bisa mi bo ta bin tòg? Exacto. Mi di kuné, bo sa kiko, m'a mira bo djarason ku bo stan tabata serka mi otro kolega na Hulanda ku ta entrevista ku ku Javier ku Natalie. Manda konfirmá pa mi ku bo ta bini mañan. Mi ta haña un voicemail bis'é, bo sa kiko? Ma, ma, kese shetor di anochi. Ma bai bèrdat serka Javier, pasobra Javier di ku mi ku masha tempu e ta buska bo. Kon bo laga bo? Pasobra Javier tin mucho mas tantu tempu ku e programa. Ke desir di si dia 29 e programa ta kumpli un aña, ta kasi un aña Javier tin ta buska pa kòmbersá ku Lou Martinez ku Jason, no ku Jason, ku Lou Martinez ku Jason, despues ku Puki a sali for dje partido, Puki ku tabata vocero ardiente di bando delantero di e partido. Awor, entrevista ku ta otro for e ban mas profundo, pasobra ami ta usa un formula pa permiti e hendenan den e pregunta ku mi ta hasi Definí si nan ta kere bo loke bo ta bisa. Ke desir di, den bo programa di radio, bo ta bai den buki, bo ta prepará bo ko ki bo ta bai impreshoná bo hendenan kuné, ta bo show. Pero esei ta bo show di den buki ki awor den entrevista bo ta bin bisa kiko ta bo partido polítiko, su vishonnan, etcetera. Ami no. Ami ta bai hasi bo pregunta pa mi sa si bo ta konfiabel. Si ta bla bla bo ta bla bla. Anto den e kaso aki nan politica kontra li seka Kem ta nifiká ku nan no ta kumpli ku nan afspraak. Pa di dos bia Kem a ninga di bin den mi programa, tuma un desishon e ora ei. Pasobra mira ya komo mi a sali einan kaba mi ta eta dimas mi bin seka bo. Bo sa ken mi ta, bo sa ki mi ta bai hasi, bo sa kon dip mi ta bai den bo alma ku bo kurason, pa mi sa si bo ta gaña. No, pero un partido politico tambe tico bo sa cu ta tur radio emisora, tur caminda e bai si y bo sa caba o si ta bai bin eleccion bo por bisa ta un of dos so bo ta bai. Tur hende ke bo den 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 nan show of den nan sintonia pa otro hende etcetera etcetera. Dus El a priva el a priva mi hendenan Como a anuncia, pero danki Dios, den tur programa mi di si nan bin. Ke si di ami den mi analisis zuiver zintuig, mi ta sa ku nan lo no bini. Increibel. Anto nan di ku mi, mi di ku radio oye, 786 invitado, bo ta bai toch? Exacto. Bo ta bisa nan bo bai serka Javier. Esei taba. Anta yera mi ta kansa. No. No? Ke te sirbi? Baninga, anto bo tin mi mas despues. Mi di no, aki un tin mas despues. Ami no ta interesá di kombersa ku boso. Paso mas saka e kombersa, e konklushon kaba ku ku politika kontrali di bosnan ta bosan ta inkonfiabel. Bo ta traha afsprak sin drenta den gobièrnu, bo no ta kumpli kuné. Mi ta bai mas duru ainda. Bo ta kere ku bo tin saka djesun asiento. Ke si ya kaba bo ta ingreido ku awor bo ke mendi ta ora bo ke bo ta e papia ku ken ku bo ke. No. Bo tin noti, bo tin noti bin akinan paso mas saka bo som kaba. No. Ato we nos bai kombersa ariba. Ato mas saka som mas fafelu pasobra esun ku ta ta hasi kurason programa ku mi ta ta mi amigu Ashley Mauricia ku ta un injan di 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 free spirit ku a a bisa mi ban hasi programa aki pa nos por kontribuí na pensamentunan neutral pa e hende por haña material pa analisá. Un hòmber anfitrion. Un anfitrion den un programa no ta hurt e hende ku kabi kont'é. Kesi ora un hende kabi papia ku nos hasi tur e preguntanan, ku el a kabi kontestá tur e preguntanan, mi ta yam'é danki. Si el a gaña, tempu nos lo pidi riba dje. Ta ta su derecho pa e por kanta pasobra den tempu bo ta graba hende. Kuantu bia nos un graba hende na Hulanda den nos TV? Anto nos a sa ku nan papia bèrdat fe dje tempu einan. Magno, Helmin Magno Wiels, ke en pas deskanse, ta un di nan ku nos a graba masha hopi bia mes. Pero tur loke a bisa ta bèrdat. Ta nifiká tempu ta e mihó hues di si bo ta gaña si òf nò. Pero si ta nifiká ku mi tin di hasi ku e hombres kòp ku bo. Awor, si bo bai forma gobièrnu ku un otro partido, lo bo tin di sinta na mesa kuné. Anto nan a prohibí Ashley. Pasobra nan di ku Ashley esaki ta un kos ku ta conflict of interest, pasobra e ta papia bon ku e otro hendenan di otro partidonan. No, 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 ta Anto increíble. mas aserka, ora mi a konfrontá nan ku esei, nan di ku mi no, ta un conflict of interest, ta Ashley a tuma desishon, ke si di, un ta na stop Ashley, ta Ashley, nan di ku Ashley, hey, bo ta hasiendo algu ku nos di partido no ta gusta, ku si no fono, anto fono a bini, Di manera ku Ashley a keda den Cam. Mi ta spera pa Ashley keda protegé. Dios bendishoné i protegé pa Cam no hasiel e daño. Ya, manera bo kamba bisa, prensa ta algu. Bo por bisa den tur matutino ku sali ta den esei so nan ta skibi algu di bo. Ta imposibel. Prensa ta habrí pa un i tur. I si bo ke bai unu, laga bisa un extra, anto bo no ta bai un otro, un ultimo noticia, ta, ta straña mi. Ta straña mi ku mente di prensa i un partido, eigenlijk bo ta yama esaki free publicity. Bo ta brinda un programa di modo ku hopi, hopi, hopi hende por sintonisá e programa i tambe abo komo polítiko i ta bai elekshon, abo bo ta haña bo chèns pa ata bo, presentá bo mes i tambe bo vishon i tur lokual bo ke logra i bisa e pueblo di Kòrsou. Ta straña mi ku e moda di kana ta a bai asina. Ami ta bai mas mihó. Den bida bo mester tin étika. Nan ta bisa bo tin un afsprak. Por sosodé ku bo no por kumpli ku e afsprak. Pero no ta ami tin di bai puntra bo. Abo ta tin di manda bisa. Dikon? Ma bai komplasé Gravier, ma bai djarason serka dje. Bo ta haña ta sabí pa mi bin awor aki mesora di bo òf bo ta kere mi bin un tiki mas lat? Bo bo tuma e desishon pa mi programa. Anto pa kolmo, promé ku bintikuater ora bo ta dal mi palu. Ke disi, si mi a harma awe meinta sin ku mi a prepará, e programa ta tin un buraku. No ku mi no no por traha un programa. Pero mi ta djis gusta bosta ban kombersá kiko ta e profil ku abo ta haña, pasobra bo tambe ta ta polítiko ku a wòrdu votá komo hende di konfiansa. Kiko ta pone ku hende ta skohe un polítiko? Kiko tin di wak pa e por skohe e polítiko ei? Un cosa e, e numero uno, Tico, como politico ta comunicacion. Manera bo cabe bisa di un partido, si bo no comunica cu hende, anto den tur rango, bo no por logra nada. Hopi hende ta pensa, laga mi referi na Nelson Mandela, charmante. Ya, un hende charmante, bo mester ta kiko of hende, no, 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 no. E moda di komuniká, e moda di papia, anto pa bo tambe bai den tur klase di e siudadanonan. No pa bo ta den high society so, pero esnan trahadó, esnan sin klase, esnan te abou ei, kon bo sa Enfrentá nan, papia ku nan na nan nivel pa nan komprondé bo. Manera na Kòrsou, mi ta tende tur hende ta bisa, no papiamentu so, mester bot'é na ingles tambe, asina tantu. No, den kua idioma ku bo ke lokalisá un hende, bo mester por papia ku un persona. E idioma por ta diferente, pero bo mester ta komprendibel. Anto no komunikashon so. Paso bo por bisa hopi, Pero e lokual ku bo hasi, e echosnan, einan nan ta hasi bo tambe e polítiko konfiabel. Bo por papia hopi, tur partido polítiko awor ki ta bisa, esaki ta nos vishon, esaki ta nos programa i duna mi e oportunidat pa asina mi por ofresé lokual. No ta asina asina kosnan ta bai. Bo programa por ta op en top, pero si algu pasa, manera laga bisa un covid 30, unda bo plan B ta? Bo no ta tin plan B. Den es kasonan aki ta kon den un korto tempu bo por sa di analisá, wak e situashon i tambe Kon bo pueblo por ser salbá di e malesa ku a drenta? Dus, tantu komunikashon tambe bo tin ku bisa kiko ta realisabel. No ser realistiko so, pero kiko ta realisabel. Einan, para einan un ratu. Para un ratu pa mi einan, pasobra tur ta bin bisa esaki a faya aki, nan ta habri buki. Ami ta manera mi ta sinti nan ta habri e bukinan. Nan prepa na Nan, na holandés nan ta bisa neuk me plaatje. Nan preparele, no? Kon nan ta e pompa esun na kas, papia palabranan bunita, awor ki ta desviá atenshon. Bo tene wak tambe, ora nan ta bai desviá atenshon. Kon nan ta desviá atenshon? E poblashon Kòrsou ta 150, ta muchu tiki hende, bo tin di yega na 300 mil hende. Teoria, shonnan. Teoria, hopi teoria. Realidat, pero ta teoria, paso ku esei ta un trayekto di mas ku 10 aña bo ta bai. Bo tin di bisa mi eigenlijk kiko bo ta bai hasi otro for di man ku par ku a permití e hulandesnan drenta pa pa 6 aña, kiko bo ta bai hasi otro drenta hasi mihó ku nan, anto mihó ku e hulandes. Exacto. No mi bisa mi con segun no, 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 no. filosófico. Esei ta teoria y ta pesei um, e, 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 e sistema di Kòrsou a cambia, toch? Laga bisa e, e campaña, e manera di hasi campaña den política ta otro. Un ta nada, un ta na Kòrsou so. Bo no mester kibra ku e sistema tambe campaña, um, duna flanel, sombré, fluit, por. Pero si bo surpasá, anto awor si bo ta kumpra voto, ta ta otro kos. Pero ora bo bai elekshon, no ta programa so, pasobra bo tin ku puntra bo mes, ken a lesa bo programa? Pa ken bo a skibi bo programa? I e dos puntonan ei so, bo ta bisa, e pueblo ta bai lesa ki bo por hasi? Anto e ta keda teoria, pasobra ken a bisa bo ku aki kuater aña e kosnan ei lo ser lográ? E kosnan ta un punto kardinal. Bo bisa enseñansa, nan a kita fefek, por ehemplo, esei, kiko bo ta bai hasi pa e e e edukashon di fishi bin bek? Anto esei bo por duna e etapa pa e kosnan ei bin bek. Punto kortiku, bo mester tin ningun klase di teoria. Si e kos e e finansiamentu bin aseka, esei bo por laga hasi un konteo. Ke men hopi be ta e maneho ta duna kuenta. Kon bo ta papi'é, kon bo ta tres'é i kon bo por logra. Anto bo tin ku duna den dos aña esei mester sosodé. I un maneho ta kambia, kosnan ta kambia. Pero no tur partido polítiko ku bin sinta ke kambia tur kos. Ta algu imposibel, si no bo ta daña, bo ta machiká tur kos. Bo mester ser konsiente esaki ta sosodiendo, kon nos por mehorá loke tin i kon nos por desviá pa e pueblo por gosa di lokual nos komo partido polítiko den gobièrnu por bai hasi. Pero ya, mi ta mira partido polítikonan ta bringa, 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 bringa ku tur sorti teoria, anto bo ta bisa ya despues tur kos ta kaba na arroz i koko. Sí. Esei ta e gran problema ku partido polítikonan siendo tur hende por yama nan polítiko, tòg? Bo tin un partido nobo, nan ta a polítiko tal i tal. Ken a bisa ku esei ta polítiko? Por ta awor bo ta bai ser un polítiko. Pero tur hende ta polítiko outomátikamente. Nasé bo ta un polítiko, pasobra bo mester ta studiá. Tòg einan nos ta kibra nos kabes ku a e polítiko òf eks polítiko. No, nos tur ta polítiko pasobra nos tur ta forma parti di un nashon. I ta esei, ta e nashon, ta e pueblo, ta e polítika. Anto nos no ta mira esei komo tal. Nos ta bisa, ai laga nos hasi esei, ai laga nos bai demostrá. Pero unda e pueblo ta? Ta vox populi, tòg? Sí. Polítiko ta pueblo ta disidí unda nan ta. Sí, anto einan e punto ta. Atrobe un partido polítiko kere ku si e tin su mes programa, su mes Facebook ke ta komunikando. Paso atrobe ta hasiendo mes kos ku e partidonan aktual. Nan ta papia papia sin tende kiko e pueblo ta bisa ku e ke tende. Exacto. Nan tin e teknologia, tòg? E teknologia nan tur tin. Paso tur hende ta bisa, si bo tin e iPhone, si bo tin Facebook, Twitter, noem maar op, bo no ta konta. Si bo ke logra algu no, bo mester tin nada di esei, ta komunikashon. Si bo ta kana na pia, kana na tur kas, yu hende sa, nan ta sigui bo. Di kua forma? Anto mester ta di Facebook. Hende grandinan, bo ta kere tur tin Facebook? Òf tur hende ta pensa si, app mi. Ken a bisa bo ku mi ke app? Papia ku mi. Toch? Pero ta e, e, e temporada, no? E temporada di tecnologia ku a drenta e mundu, bo no por skapa, pero asina nos ta lubida nos hende grandinan. I hopi partido tambe ta bai pensa, ai, nos hobennan, duna nos hobennan un chèns. No, tur hende tin ku duna chèns. Nos grandinan tambe, nos tin ku duna chèns. Ke a bisa ku nos grandinan no por hasi algu? I dikon kada bes bo tin ku nos hobennan, nos hobennan, nos tur, e pueblo, mester di ayudo i ban pa nos ban dilanti. Mi ta bin bek, mi ta bin di un famia masha pompadó mes. Wak kinan a trese pa mi? Kinan ta kiko? Nan di esaki no ta tapa boka, sera bo boka. Wak. Esei, esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Nan di esaki ta sera bo boka. Ei, ke men, di modo no no ta tende bo, pero bèrdat awor ki e, e, e planesnan di tapa boka i m'a mira tur e sènnan ku nan ta bisa bo mester paga si bo no tin bo pa tapa boka pa bo sera bo boka. Pasobra si no bo no por papia. Ta straña mi. Lo Bo mester prevení. Pero awor aki, regresivamente, nan ke an, si bo no tine, nos ta but bo. Por ta na duna hopi chèns kaba, pero ken a bisa ke esei ta yuda? Tin e hopi hende no por hala rosea dor di e kosnan ei, pasobra nan no, nan ta amédiko, si mi por usa e palabra ei. Nan ta us'é pa pa hala rosea, pero bo no ta ñe. Tin hende ta hala rosea di nan boka tambe, tur kos ta bin. Nada no ta wòrdu hasí pa tene kuenta ku e salú òf e hende ku por usa e tapaboka ei di moda ku e por sera su boka. Pero no ta di e forma e mester bai. Pasobra nos tur ta kopia di tur otro, no? Rònt mundu ta kopia di otro. Ah, esei hasi esei, laga nos tambe hasi esei. No! Ken a bisa bo ku esei ta e problema di e vírùs di covid? No hende no sa. Nos ta tambaleá, nos tin asina tantu sugerensia, tin be um, Dr. Easy, mané mi ta komprendé na Kòrsou ta bisa algu. Aki na Hulanda mes, nos tin nos Van Dessel ta bisa algu, pero na Italia e dòkter, e virógolo, e virólogo mas konosí ta kontra di e Van Dessel di Hulanda. Awor mi ta bisa komo siudadano, ken tin rason? Mayoria na nun hende no ta bisa nos e bèrdat. Awe nos tin marka si, no? Awe ta 12 di desèmber, laga nos marka 11 di desèmber ku tur e medidanan aki, no? Laga nos marka awe pasobra awor nos a yega na e ora di bèrdat. Pasobra si bo bin ku tur e medidanan aki, ku pa motibu di sèn Bo tin garantia ku e pueblo sigur ku ta blo bashí, bo no ta bai kore riesgo finansiero di no sigui bo regla. Bo mester garantisá ku bo ta tene esaki bo e kòntròl i bo mester garantisá kon bo ta but e hulandes pasobra kon bo ta bai but e hulandes ku no ke bisti e mondkapje ei ku bo ta tolerá ke no ta bistié. Anto esei ta bira kla pasobra e mesun gobièrnu ta saka esaki. Rèspèt pa derechonan fundamental di kada. No ta opshonal. No ta opshonal. Esei ta kontradisí otro. Fe einan bo ta bisa bo mester ba kontradisié. Ke men esun ku bisa esei no por bisa otro kos. I ta p'esei bo ta bisa ta ken òf ta kiko gobièrnu ke hasi. Gobièrnu ta para bira un payaso pa nos mes. Tin hende ta pensa si bo bisa A, despues bo bisa B, hepa, ta ki bo ke? Ki bo ke hasi? Anto ora e deskonfiansa ta nase den e pueblo, nan no ke e gobièrnu mas i e gobièrnu por hasi loke ke ke, tantu pa salubridat públiko hende ke hasi su mes kos, hende por sali na defensa mi ta protehé mi mes di e manera ku mi ke i si mi ta haña ku e tapa boka ei no ta sera mi boka, awor mi ta usa un shal i awor E e e e mandatarionan no por duna mi buta e e polisianan por bisa mi ata mi tin e shal, nan por obliga mi bisa mi ta esei mi tin ku usa, anto esei ta korekto. Pasobra bo buta un flanel òf bo usa un hèlm tapa tur bo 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 kara tambe, esei por yuda pero esei bo no ta tende nada di dje, ta simplemente un tapaboka. Ainda nan por bisa kua tapaboka ta yuda tur hende òf tal i tal. Ke men ainda hopi kos tin di sosodé pa e konfiansa mester bin ku e tapaboka por yuda si òf nò. Ta ken mester sali na nos defensa? Sí. Tòg? E médikonan i tambe gobièrnu. Unda esei ta? Hopi hende ta bisa nan ta drenta hospital, asina bo drenta hospital, bo no ta skapa. Bo drenta ku otro malesa, Anto a yega ku bo no a skapa ta di covid. Dikon? Dikon ta covid? Covid a yuda pa di un manera mas lihé pa bo lòs laga bai? Ta hopi kosnan ku pa nos komo siudadano ku djis simplemente ta pensa nos ta bisa e kosnan aki no ta klòp, e kosnan aki no ta kuadra ku e realidat te pa kuadra ku e bèrdat. Anto asina nos pueblo no ta konfia nos gobierno. Esei ta lastimamente. Cierto, Mark Twain a bisa cu razon, no? Den su critica contra di gobierno, cu ta ta usa estadisticas pa proba cualkier cos cu nan kier a proba. El a bisa, There are lies. Damn lies and statistics. Ta nifica Prome Minister a sali reconoce loke Presidente di Chata, Hans Lier, a bisa cu ya nan ta tin un luna y pico pasa ta bisa gobierno bosnan cifrasnan no ta klop. Anto gobierno, den caso aki Dòkter Izzy Gerstenbluth a bin reconoce cu pa motibo di falta di personal cu nan a cay atras den e cifrasnan real. Awor ta tin un banda cu a cuminí gobierno pa e cifrasnan ta ta halto pa por a haña e noodwet, pa pasa e noodwet. Asina e ta. Paso te e mes tin ku tene na altura. Bo por bisa mi kompará ku esei ta meskos ta sosodiendo aki na Hulanda. Den un temporada bo ta mira ya e e e malesa ta baha, to e infekshonnan ta baha i di repente asina ta bira e temporada di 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 fiesta di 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 Pasku, awor di repente mas ku mil subi kategorikamente. Dikon? Paso gobièrnu no por hasi nada mas di Hunga ku e sifranan di moda ku e no por rebahá bisa, ah no, bai numa, ba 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 bai sali numa, anto hopi mas hende por ta huntu ku otro. No, esei ta gobièrnu su trabou. I e engañamentu ku Mark Twain ta bisa, ta asina e gobièrnu semper ta usa, paso bo ta ser votá pa ser un bon gobernante, pero nun siudadano no ta kontrolá e gobièrnu. Ta e parlamento mester controla e gobierno. Pero unda e parlamento ta cu ta controla gobierno? Dicon nan ta bisa nami e cifrasnan? Ken? Ki malesa e tin? Y pakico el a muri? Ta djis bisa covid. Cla, ken a controla esey? Bo no tin entrada den tur e cosnan. Nan ta bisa no, abo no, pakico bo ke sa? Si nan bisa bo ende a muri di corona, cla, label, wegwezen. Esey ta e problema. Bo ta bisa un punto importante, pasobra wak e dokternan Tin varios dokter ta sali bisa bo ku nan ta nan ta por un modo di korumpí nan di bisa nan ata bisa mi a bisa hende nan sho nan si ami ku a tèst dos bia negativo pa motibu ku mi yu mi nietu tabata tin covid a sali tèst positivo mi sistema inmunológiko i henter mi famia diesshete dia a keda mes bon i ta mes bon te ainda pasobra nos ta traha riba e kosnan pa nos sistema inmunológiko ta bon. Por como un hende cu aña ataque corazon do un dia caba, si mi muri ta di un dia con ta di ataque corazon. Pero kico nan ke haci? Nan ke label e bam! Ja, de corona. Muri di di Covid. Exacto. Anto nan ta pidi dokter nan tambe certifica bisa ta di Covid el a muri. Caba ta di, mane dokter di Boneiru no. Reda core Nan di el a muri di covid, ta di diabetico, un homber diabetico, berdad el a traha duro, berdad el a yuda hopi hende, pero un ta di covid el a muri, covid a agilisa, acelera, a acelera su deterioro fisico cu tabata malo caba. E ke men, esei ta un otro faktor i p'esei ta bisa bon por bisa ku el a muri di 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 covid òf pa motibu di e coronavirus. I esei hopi bia tambe ta p'esei dòkternan tambe tin nan nan geheim, nan ta bisa e geheim di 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 artsgeheimen i bo no por kompartí esei ni ku un gobièrnu, pero dikon nan por bisa si ku esaki a muri di corona. Pero mester bin un análisis i pero e anatompataloog Pakiko nan por bai buska i bai bai Exacto, exacto. Paso ya nan a, a, a declara e asunto y pa nan no tin nuende. Pero ta e famia, ta ese e famia so por hasi esei. Y si una bes ta pesei hopi bianan ta bisa, hendenan ku muri di corona si nan wordu dera, preferiblemente krema, di modo ku nada no sobra Pa di e manera ei nan por hasi algun prueba despues. I esei ta hopi yammer paso bo mes sa, bo no por konfia bo mes gobièrnu. Si bo no por konfia bo gobièrnu, no tin un nashon, no tin union. I awor e problema ta bisinta den bo mes hendenan paso nos no por konfia nos mes. Nos mes ta forma un grupito i alabes awor na Kòrsou bo ta mira laga nos tur balanta asina tantu partido anto bo ta mira kon repartí nos ta, kon dividí nos ta. I awor bo ta bisa e palabra dividí. E dividí ei ta dividivi, tòg? Dividivi di nos mes hende, dividí nos pais. I fuera tin e palunan di dividivi, pasobra nos a nase dividí i nos lo keda dividí si nos no kue kurpa. Si nos no mira lokual nan ta pasando aki na Kòrsou i nos ta laga tur kos sosodé i nos ta keda ketu. Hopi nos ta keda ketu. Si holandesnan bin, nos ta keda ketu. Nos mes hendenan ta sali bisa e bèrdat. Ban, ban mustra nos no ke bai. Nos semper ta keda laga holandesnan bin i asina nan bin, oké, dat is goed. Boneiru, ki mishi Boneiru wòrdu yamá un bijzondere gemeente? Esei ta nifiká ku holandesnan no ke e paisnan na mes nivel. Boneiru ta aki, Boneiru por sak, sak, sak. Kòrsou no por bira meskos. Kòrsou no por surpasá Boneiru pa e bira meskos ku Hulanda. Hamas i nunka. I esei mi no ta komprondé dikon hopi hende ta trese esei dilanti. Hulanda no ta kens. Hulanda ya kaba ke bai midi su mes ku Europa. I tur lokual nan ta pasa di Covid tambe, Hulanda tin ku midi. Dikon Hulanda ta sigui Alemania? Si tin tantu Covid ku ku na Alemania Merkel si ta bisa lockdown, Francia bisa lockdown, awor un pais chikitu manera Kòrsou ta disa asi manera nan, Kòrsou bo no por kompará Kòrsou ku Alemania ku Hulanda kesei. Bo mester bisa Kòrsou tabatin asina ménos kaso di di Covid, di repente shen velo a bini, rakatá. Ai, e kos ei a surpasá. Kon Sí, pero, bini? pero si nan no ke. Hende ku ta pensa, tòg? Lógikamente pensa, ta ken a manda e vírus ei den e pais? Anto wak, wak, eh, anto einan mi ke drenta ku bo pasobra podisé tambe ta yega na konklushon arubes, no? A No gaba, konklushon, no ta konshon, esei dan ta lokual bo ta pensa. a gaba kon bon nos ta tene dominá te ora nos a disidí di habri frontera, pasobra e gruponan hulandes a bin lobby, mester a habri, ekonomia mester start bèk. Anto kada bia bo ta tende, manera wak bo ta tende Minister Steven Martina ta bisa bo, ya, si turismo kai si, e ta bisa bo, mas hende drenta ku mas kontaminashon, mas di nos hendenan ta muri, e ta bisa bo, yori, ku Royal ta kohe awa. Kesi, tur hende ta interesá di tur kos ménos e ser humano, nos. Ta p'esei no tin un kampaña pa nos fortalesé nos mes. Anto e pregunta klave ta. Ese, pero esei, esei ta gobièrnu pa intimidá e pueblo. Bo a nase, no, pa bo ser ser, bo tin ku tende di bo mayornan, tòg? I tur hende ta pensa e gobièrnu t'ei pa e nashon tende di e gobièrnu. I e gobièrnu papia algu, hopi hende ta bisa e gobièrnu tin rason, e polítiko ei tin rason, e minister ei tin rason. Pero no ta tur ora e tin rason. Tin hopi kosnan, kasonan flagrante ku bo ta bisa imposibel. Imposibel ku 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 un gobernante por para papia bisa ekonomia. Den e kaso aki, si tin sèn, si Kòrsou lo tin miar miades pa yuda e e e e e e invershonistanan simplemente pa tene e salud di hende na promé lugar, awèl bo mester sohe pa salud di hende. Bo no por bisa no ekonomia tin ku sigui drai, anto ta p'esei laga tur hende sigui muri. Ta algu inhustu, inhumano. Sí. Anto ke ta pasa? Kua polítiko por yama su mes un hende? Mihó nos ekonomia keda drai, laga tur hende bai muri na hospital numa. Sí. Anto, einan ta bin e pregunta klave pasobra den e programa aki mi a bisa diferente bia ora ku Onga Pachon bisa ta mi ta opperbevelhebber, ta mi tin den mi man pa mi lockdown den lugar aki. Ora ama sali bisa, Merka te promé ku lo lock nos down sin ku abo tuma e desishon. Bam! E mesun dia Merka lock nos down bisa, no bai Kòrsou. Mi di, pero ban wak awor kiko lo ta e contradicties in terminus si Spaña ta lock down pa Hulanda, no ke hulandes, pasobra hulandesnan no ta kódiko, kasi pars ta bai bira pretu. Si Italia a sera ku ta tin asina tantu kaso a sera pa Hulanda, si Bèlgika a sera pa Hulanda, si Fransha a sera pa Hulanda, anto si Alemania a sera pa Hulanda, ke ta bai pasa si nos tin Spaña komo kódigo hel? Anto Spaña bisa, ey, wak mi ratu, bo ta lagando e hulandesnan ku nos ke no ke bin serka bo, nos ta klaba un kódigo oraño. Mi nunka pensa ku ta Rutte mes lo klap nos e kódigo oraño einana. Kaminda e ta bisa, ta abo su falta ku bo laga nos hendenan ku ta infektá bin den bo poblashon ku no tabata infektá, infektá nan. Di manera awor ku ora nan bai bèk, tin mas tantu hende ku no tabata infektá ka bai ku ta bira infektá, sierto pa pasobra makamba kon a kontagiá makamba òf Hugo a kontagiá makamba, mi ta klap nan un karentena pone ku Seguro di salubridat no ta kubri si bo bai. E kasonan mas. E kasonan mas. Dos, ku e kompanianan di transporte aéreo no ke kore riesgo paso si bo, e lei internashonal ta bo trese hende, bo tin di bebe. I si e bira malu aki, ta bo tin di take care di dje finansieramente. Anto tende kiko Prome Minister ta bisa den su komunikado òf den su kòmbersashon ku prensa. E ta bisa Bèrdat Hanslier tin rason. Nos sifrasnan ta ta robes p'esei awor nos tin mas tantu hende. Pero bo san por haña hende mei fechata. E di dos punto e ta bisa bèrdat ta ku por hasi un di dos PCR tèst. Sea ta durante estadia bo ta monitor òf promé ku nan bai. Nan no kier hasi esei. Nan no kier haña e realidat konfrontá ku ora bo hasi PCR ei, e mesun hende ta bin ku un PCR positif, ta negatif ta bira positif. Nan no ke mira esei, pasobra si no. Digo, mi sa ku ba, mi sa ku bai tende, tata tu un, un, un pida film, un biaha a, a, a sosode mi ke tata e minister of de presidente di, di Tanzania. Mi, mi no sa ku ta berdad, pero ta simplemente E el a hasi algun tèst, eh. El a kue un kabritu, el a kue pida palu, el a kue un tiki ketchup, el a kue diferente materia, hasta di hende. Anto tur e tipo di kosnan, eh, hasta un pida computer, laptop, el a raspa un tiki, anto manda nan laboratorio. I el a duna tur e e pida materianan, el a duna nan un nòmber di hende. I asina ei, el a laga tèst tur e e e kosnan ei. Bo sa ku kasi tur e kosnan ei, ora nan a bini di laboratorio bèk, nan tur a tèst positif. Anto despues el a presentá na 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 su pueblo, el a bisa, Mira aki, esi no ta kere den covid. Kòrda bon, mi ta bolbe bisa, mi no sa ku ta bèrdat. I ta simplemente bo ta tende teoria i tambe ta si bo mes hasi e investigashon bo por bin sa. I no ta p'esei ni prensa mes tin bia bo no tin ku kere. Pasobra tin bia nan ta bisa otro kos, tin proefballonnetjesnan i ta bo mes mester mira pa bo sa. Kòrda riba ongelovige Thomas. Si bo no sa, Ta p'esei tin tapa poco awoki toch? Bo tin ku sera bo boka. I ta p'esei e e e minister of e presidente di Tanzania bira bira tur e nombernan fictioso ku el a duna a test positivo. Awo unda e virus ta? I ta kiko e virus ta duna hende? I esei bo ta ña bo dan den un mundu ku awe tambe manera bo ta bisa e PCR test awoki. Si ami tambe hasi test Ohalá mi por ta positivo, pero dos dia despues mi bole hasi un mesun test, e por duna negativo. I ta p'esei ta ainda hopi kos no ta korekto pa bo bisa ta kiko ta pasando i dikon den e pueblo ta ta tin e ansha pa nos no por kere nos mes dòkternan, nos no por kere nos mes gobièrnu. Na Hulanda tambe, asina otro pais Sera Hulanda, Hulanda ta dal bek, nos tambe ta sera pa bo. Pero no ta pa a kosto di ota nos mes ta manda bos no nos mendenan bai hasi ot bosnan pueblo malu, no. Bosnan ke laga bosnan hendenan mi nos tampoko toh, nos ta hasi lockdown. I p'esei e lockdown tin be e lockdown no ti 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 un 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 factor principal mas. Tur hende ta bisa manera bo a yama bo opperbevelhebber e tin tur cos, e ta dicidi, si ta asina, nos ta dicidi anto awor kico? Kico ta ser realisa si bo buta lockdown? Awor si e cifranan sigui subi, lockdown a yuda? Ken a bisa bo ke lockdown ta boy di nos mes hendenan, boy nos famia, den nos cas, of ta e fonan, of na snack bar? Anto Cuanto politico a haña e virus? Awor tin bia nan ta gaña y bisa ta un politico si e e no por bin paso e e tin e e malesa. No, laga e bin pa nos mira. Paso tur politico ta keda bon, tur hende ta bon, ta e ciudadano debil ey te si ta a haña e e e malesa. Esey si ta ser contagia. Ta straña bo toch? Si, anto no wak esaki. Awor ku nos sabi ku Kòrsou ta kódigo oraño, e pregunta ta, ta ki kódigo Hulanda mes ta? Ta pa ta pasobra Hulanda su pensamentu ta, abo a hasi un fout. Di maneho dor di kita bo lockdown pa motibunan ekonómiko finansiero ku nos mes komo gobièrnu Rutte pa skapa KLM ku Tui pasobra KLM a drenta den hopi sèn nan ta ke asina e mes nan duna nan tur e supsidio ei e fiansa ei pa yuda KLM pa hendenan ka prepagá nan ticket un bei tuma e sèn einan pasobra e kolapso ta bin kompleto. Dor a duna hende e opshon pa bin Kòrsou. Oke, hendenan bin Kòrsou. Tur a bin Kòrsou. Awor Hulanda bisa, ya, pero abo mes a relaga hendenan bin Kòrsou. Ta mes kon kasi pa nèt kè mas, sino. E ku Ashley tene ki, bo ta den konflikto di interes. Disidí si bo ta keda hasi e programa ku Tico. Awor ya, harikiri, e téknika hapones tabata ta un tabata un honor ora bo sabi ku bo faya, anto bo ta laga hende hasi harikiri. Osa ke otro manda di harikiri ta pasobra bo faya? Si bo no hasié nan mes ta kaba bo kabes kita afó. Di mes. Paso si si esei nan ta buta bo kon nan ta bisa esei? Ali blangu. Bon tin manera bo por skapa bo esei ta e sistema ma manera bo ta bisa nos mester konsiderá nos mester sa nos komo antiano yu Kòrsou loke sea mañana bo bai vota bo ta bon ku si mi tin mag di menshoná e politikonan si bo ta Mavis si bo ta Dos Santos si bo ta Martina si bo ta Römer bo konosé nan tur kuater. Bo ta amigu di tur kuater, pero ta un riba un solo kandidato bo por vota. Awor bon por bai bisa, mi no ta vota pa bo paso esei ta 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 manera bo ta yama tòg harikiri. Pero mi ta bisa bo si mi ta duna bo e sosten. Pero despues e politiko ta pensa ya, bon por bon por proba mi ku mi no a vota pa bo, pero mi ta keda si den bo banda. I ta p'esei ta e wega, e wega tin den politika. Kiko mi ta bisa bo mi ta vota pa bo si bo no sa pero nos mester pensa nos mester konfia otro i mi no por vota pa bo pero esei no ta nifiká ku nos ta enemigu mi ta bisa mi mi voto mi ta apresia di duna esei pa ekis motibu pero nos ta keda amigu politikamente mirá komo hende komo siudadano esei nos ta faya den dje nos no por kita eseinan. Awor nos ta haña nos den den un kampaña ku ku e malesa tambe bini awor nos no sa kua banda ki kaminda nos kue. Ta p'esei tambe bo ta menshoná e e e Kem i Ashley awor ya unda bo ke bai? Bo bo ke si bo bo pero ya awor ya nan ta bisa awor bo tin ku disidí. Toh si bo disidí anto ya bo a skohe bo kaminda anto tin ku laga los. Pero esei no ta nifiká e mester a sosodé di e forma ei. I tur polítiko, bo bo mester bisa tur partido polítiko awor tambe tin nan mes programa. Nan mes programa toh. Helmin Wiels men ke en paz descanso tambe ta tin su programa. Esei ta e ta papia ku pueblo. Si pueblo ke, pueblo ta skuch'é. I awor tur partido ke tin nan programa, pero nan no sa tur bia ki nan ke bisa. Nan ke siña pueblo, eduká pueblo, pero no pa bo siña e pueblo kon ekonomia ta drai. Pueblo no ke sa esei. Pueblo ke sa mi famia, mi bisiña, nan tin trabou, kon nan tin trabou. I esei hopi di nan ta pensa, oh awe nos ta bai papia di tal i tal tema i i asina, pero mi ta bisa tur partido politico tambe tene cuidao, ya, nos ke sa kon e kayanan ta drecha, si bo ta den man, si bo ta den pen, si bo ta den pa, nos no ke sa, tok e burakunan den kaminda Ken ta sera ta gobierno, punto. Y asina nos mester wak e pueblo. No ta nivel, no ta den capaciteit, ta hechos. Ban traha. Y awor nos mester papia palabra cla. Pero esey mi no ta comprende dicon. Mi no ta comprende dicon nos no ke comprende pide. Nan ta papia di mindsetting, pero Kiko e kos ta ki een en een is twee. Tin un buraco, nos tin ku ser'é. E eskuela i su muraya a basha bou, banko nos tin ku lant'é bèk. Kla. Awor ki maneho bo mester tin ku papel, ku hustisia, ku tur e kosnan ei? Sí, a mi Ma trato no mester. Va mas profundo, papia kla. Ke si ora bo bin akinan, ora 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 bo ta zuam, mi ta kòrta bin aden pasobra manera bo a bisa Nan ta prepará un programa, anto mi ta bisa ta ku ken nan ta papia, kon ekonomia ta sintá den otro, kon E vision. E deficit, e deficit, mi ta tende tur e palabra, e deficit, i kon pa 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 bo bo ta mira kos, ami ta papia manera, tur hende tin un pida ekonomia, bo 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 bai skol baña boekhouden, bo bo sa, nan ta mira e portugues, e portugues ka bini a bende su palu friu, despues su palu friu el a el a el a haña su su despues su garoshi, el a haña su truck, Despues su truck, el a en su tienda, awor ki te a bira e ta distribuí paporeshi rond mundu. Meskos ku e panadero, tòg? E ta kanda bende su pan na kas, bende pan, despues e ta tin su pida negoshi, awor ki henter un panaderia ta di dje. Klaro ke si, ta pasobra tra, tòg? Tòg bo kuminsá tambe, bo ta kuminsá ku bo baiskel, bo ta spar bo sèn, bo ta bou laba bo outonan, despues bo baiskel bo kumpra bo bo promé outo. Evidamente ta asina bida ta. Awor, bo tin ku bin siña mi esei pa mi komprondé? Ami, ya 20 aña pa riba, tur e siudadanonan, nan ke sa mi ta buskando un trabou, mi ke sa e ta yori ei mas. Mi ke sa unda mi por bai tra òf si mi bai un hotèl, mi ta haña ta makamba nan so ta trai nan i apenas bo ta topa un yu Kòrsou. Anto esei bo ta trese lokual nan ta ta deskurashá hende, nan ta bisa tin algu ta pasa ku no ta kuadra. Kualke minister, kalke hende sabí, kalke hende studiá no por bisa mi kiko ta pasando. Nan ta bisa mi so no tin trabou. Awor dikon nunka yu Kòrsou un por tin un pakus? Mi no ta diskriminá, kòrda bon, si bo haña un Taj Mahal, bo haña tur, òf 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 bo haña un un e e e pakusnan di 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 muebles, kua tin mue muebleria Martina? Ah, kua ta yama mueble Jansen? Awor bo ta haña muebles Farouk, muebles Mohamed, bo ta haña nan ta bin tra, nan ke tra. Awor mi ke bisa ku ta nos yu Kòrsounan ta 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 floho. No, e kurashi, e motivashon ku nan mester ta nos mes no ta dun'é. Ban lanta bo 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 tienda di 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 lumpia, ban lanta bo tienda di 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 awi sorsaka. No, awor aki Tur e tempunan ku nos tabata bebe aloe na kas, awoki a bin un produkto di aloe. Anto ta di Kòrsou. Bo ta kòrda e temporada hopi tempu pasá ku Vikoko a bisa nos ta bende Hulanda, nos ta bende Hulanda solo ku tur hende. No, awoki bo ta bo ta mira kon hendenan ta pensa. No, Vikoko hopi tempu pasá nos ta bende Hulanda solo. Anto awoki solo ta wòrdu bendé. Nos tin e solo. Nos tin ke den bote den loke sea, anke a bin e panelnan, Vico ku ta tin rason. En paz descanse. Hendenan ku tin vision ku nos no a bai nan tras. Awor ki ta makamanan ta bini, bo ta tur sort di panel di solo, anto ehekutá den refineria grandi, anto ken ta haña e sèn di e solo? Ohalá ta kòrsou esei mi sa. Esei mi loke sa si. Unda e sèn di e solo ku ta wòrdu trahá, empaketá, anto distribuí den energia, unda esei ta bai? Pasobra si tin un Aqualectra ku un un chinchankó ta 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 faya, awèl mester mesora tin e solo, pasobra e solo sí por sigui produsí su energia di moda ku e por kubri e e energia i e lus i koriente ku henter pueblo di Kòrsou meresé i por haña. Ke men hamas i nunka bo por haña bo un blackout na Kòrsou. Ke men pa bo mira kon Kòrsou, kon derde wereland ku ku Hulanda por mir'é, por mas Pero ta nos mes hendenan mester tuma e kurashi. Ban. Mi a bisa un par di punto klave we pasobra otro siman nos ta bai buska un par di yu Kòrsou ku ta konosé kiko reglanan ta tokante loke a gaña nos pa bo no pone bo sistema di zonnepaneel riba e ret di Aqualectra sino bo tin di bende ku Aqualectra. Otro siman nos bai kuminsá siña hende meskos nos a siña nan Kon nan ta tene nan sistema inmunológiko i kon yunan di Kòrsou. Akinan mi tin un hóben di apenas 29 aña, apenas kurako. El a disidí den su kurso ke tabata sigui, den su parti di final, di krea un produkto nobo. Tin tur kos pa aloe. El a disidí ku e aloe pa e por tin un plantashon ku e ta supervisá bon. Anto el a bin realisá ku finalmente e ta seka esaki. Anto ata e produkto aki ke el a laga tèst. Na e laboratorio kaminda e test ta kosta 10.000 sorry, 5.000 dòler. Ora el a deskribí su produkto, su edat, su vishon, su konfiansa, su ingeniosidat, hendenan keda asina impreshoná ku nan hasi e test di pa 500 dòler p'e p'e sigui padilanti. Awor e tine riba merkado, esaki tambe ta yuda fortalesé nos sistema inmunológiko. Inmunológiko, Nos ta eksakto. keda kuminsá mustra ku Yukoson tiende bobo, Yukoson tiende nan inventivo. Eksakto, nan por, nan por, nan por. Si e ta p'esei ta simplemente e pida aloe, nos grandinan ta simplemente habrié i bebe e slijm, kla, nada, nada, nada. Nan ta wota e mes un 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 aloe Kimikamente ta wòrdu trahá, ah, paso tur kos bo por wòrdu, ah, ah, ta luwe kiko tin den dje, nan ta buska tur kos ke trae kimiko pa bo buta bo, pero e mes produkto natural ta Kòrsou tine, solo, ama esaki, bo por bo por bisa Kòrsou tin tin sumpiña ku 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 tur e kosnan, pero te sumpiñanan ta ke datunan no ta nan tin e E energia. Anto ta bo bon sa, bo bo tin e datu Kadushi ta di kome, datu bon sa kiko nan por produsi. Paso nunka un hende no a tuma e e e e chèns pa bai wak kiko lokual ku no tin. Paso hopi hende ta bisa ku si mundu a wòrdu kreá tur kos pa bo salba bo mes ta na mundu mes e ta, toh? Sí. Si nan ta bisa bo ta dos piská anto ku ku sinku pan. Ata nos por multiplik'é, esei ta mustra bo ta bo mes mester traha pa bo sigui desaroyá bai. Anto e desaroyo ta keda na abo. Ta abo mester sa kon bai dilanti. Ke men biniendo bèk kon Vico ku ta mira solo pa produsí energia, ah, homber ta yammer ku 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 e tempunan e no hay un invershonista kere den dje. Pasobra awor ke awor ki Kòrsou lo ta e promé pais chikitu sin nada, pasobra hopi be bo ta tende Kòrsou ta ta datu ku pie di tin, promé pais ku a logra produsí solo, pasobra bo ta ña bo ku henter aña tin solo, tòg? Anto bo no por skapa dje pida solo, anke den temporada di awaseru tòg bo tin sufisiente energia ku bo a por a wòrdu implementá, mi ta yama nan den e tubunan pa bo por produsí nan i kambia nan den energia. I awor ki tur kos ta hasié. Mi no sa. Ta pusha un lei seku. Pero bo entra den supermerkado kumpra tur e aros i fule kinana, yo no ta stòp di sali kuné. Awor mi pregunta ta no, kiko alkohòl tin di ber ku covid? Bo ta komprondé ta p'esei e intimidashon ku gobièrnu ta pisa ta si bo bai un snack, bo bai usa bebida, te esei ta wòrdu pegá. M'a bisa wòrdu e kaba. Awor ki ta na kas, nan ta pensa ku ta na kas, bo tine, ta bo tin, mi tin mi bichi, ta bo tin e bichi na kas ei, anto bo famia ta na kas. Mi, m'a bisa mi yunan tambe, ok, als papa, hè, si, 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 si tata tin sinku yu, anto ta tres so tin maki keda kas, mi tin ku buta dos yu afó. Pasobra ta tres yu so mi tin, nan tin maki bin. Mi ta saka nan buta afó, pasobra gobièrnu ta disidí ku ku ta tres visitante so mi tin, si. E maka nan bin bisa, no, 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 mi ta aseptá nan. Imposibel, ta ke kosnan ku bo ta pensa ei? Ke kosnan ku bo ta bisa? Anto ke men bo ta bisa mi ta mi famianan mes ku ta bin. Gobièrnu sa kaba ku e dos otro yunan ei nan lo tin covid p'esei mi no por aseptá nan den mi kas. Anto asina ku tin sinku seis hende ora di un mano ta afó otro hocus pocus pilates paf e covid ta nase. Anto ta p'esei ta e teoria grandi tambe riba alkohòl. Alkohòl den alkohòl tin covid anto. Ke men bon tin maki kumpra, bon tin maki bebe. Unda aglomerá na e snack, ta e bebida ei bon bon tin maki usa. Awor, ta esei ta strañende i bo ta bisa bo mes, nos ta pensando lógikamente òf òf nan ke daña nos manera di di pensa òf ya, bon tin maki pensa nada mas. Pasobra e tempunan ya laga nos bisa ta loke ku nan di ta asina ta. Toch? Basi bon tin maki bisa bo grandi nan bo ta gaña. Bo tin ku tende. Toch? Disi nan di. Pero te ainda ta existi, toch? Te ainda ta existi. Den, den religion, ora bo mira religion de, den islam, hopi pais conoce imam, anto nan ta papia árabe of turco, anto esnan no, nunca no sa árabe. Ke men ta e imam ei, esun ku por Papia árabe, bo bai serka dje, e kos ke bisa bo bo ta kere. Ke men bo ta tum'é bai kas kuné, anto nan ta bisa bo kon bo por sa? No, ta e imam di. Ke men bo tin ku kere. I ta asina bo ta mira ku loke nan bisa. un outoridat, bo tin ku kere nan. Pero a yega e tempu ku e habitantenan di tur mundu no por konfia esei mas. Imposibel, nan a gaña muchu. Sí, e nan muchu. Te ainda, ki mishi Kòrsou hulandesnan nasé no tin mag di ta mesun ku kos ku e hulandes na Groningen. Na Boneiru bo ta otro, bo bo ta tweederangs Nederlander. Anto na Kòrsou nos hulandes nos ta den Koninkrijk der Nederlander. Nos no tin mag di hasi meskos. Tòg m'a bisa bo be pasá, nos no tin mag di vota pa nos hende na Kòrsou. Nos ke vota! Pero na nos no tin mag di Hulanda pa Kòrsou, pero e makamanan si tin mag di vota pa Eerste Kamer pa Tweede Kamer. Algunan inesplikabel. I awor si bo tin ku bisa to wij en zij tòg? Nos ku nan. Hulanda mama, Hulanda ta disidí i ta p'esei hopi kos enkuanto di e lockdown ku tur lokual nan ta presentá ku bibida, mi ta mira ta klaramente ta tuma over. Bo te Hulanda hasi, Kòrsou tambe ta hasi. Awor bo ta yama bo prome ministro op e bevel a si mi tin mag usa e palabra ei tambe, ta straño tòg? Bo tin ku bai tende di bo pueblo. Ta bo pueblo ta disidí, no ta Hulanda ta disidí den e kasonan ei. Si nos pueblo por a dominá asina tiki kontaminashon di e vírus i asina tantu avion drenta di un manera òf otro, no? I diripiente, pap, tur kos a bai haltu, ya, bo tin ku laga investigá e kos ei, tòg? Ta un kos macaco di dia. Si, mi ta para riba un par di punto pasobra un par di hende a komentá un punto, entre otro Sr. Wilders, laga nos mira e kos manera e Bijbel ta papia di dje ke kos aki ta tuma lugá. Ami ta bisa, imaginá bo ku Hesus ku ta tin e reputashon di por kura tur tipo di enfermedat hasta lanta morto. Si e bin awoki, si e bin awoki, Anto hende bay para den rey. Si hende bay para den rey pa e yuda nan, nan ta aplica articulo prohibicion di reunion, encuentro y manifestacion na lugarnan publico y no publico. Jesus cu lo por a yuda nos ta cuminsa haña 2000 florin di but. Sí. Anto ta p'esei tambe, no? Pa den e enkuentronan misal, eh, pa bo misa, bo tin of of ora bo bo ta reuní, niun gobièrnu, niun outoridat no mag i drenta stroba bo. Ke men ta p'esei e e e e misa of tèmpel loke sea, einan bo ta sigur, nan no por drenta. Kòrda bon, ta tempunan di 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 rusonan aki so, guera mundial ku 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 HKB, nan ta drenta kima pasobra nan tin ku nesnan, nan ta kima bo misa tambe. Nos no ta den e tempunan ei. Si tin orashon den misa, bo ta para eifonan, wak ku pastor por atendé bo si òf no. Si pastor no ke bin pasobra e ta hasi su misa, bo ta keda einan te blikia, kla. Anto bo ta trese un lei pa bin riba bo. Ke men, zelf de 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 grondwet nan ke surpasá, pero grondwet bo no por mishi kuné. Ta internacional en e leynan internacional. Awor bo ta bin, paso na skibi no Kòrsou no ta ta tin um, no por a, a impedí of usa e, e ley ei. Anto awor di repente e ley a nase. Hasta Hulanda ta komentá kon bin um, ku no ta tin e noodwet. I di repente Kòrsou a lanta su noodwet, ke men awor ki nan ta disidí, nan ta tuma bo telefòn, nan ta tuma tur lokual bo tin, nan ta drenta bo kas yora ku nan ke. Mi kas nan no ta drenta. Bon por bin ku e mi telefòn den mi kas aki ta di mi, e teritorio ei ta di mi. Ta meskos si Kòrsou tin ambasada, Kòrsou di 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 Rusia, Kòrsou no por drenta ambasada di Rusia, pero Kòrsou ta bisa bo si e ta bin den bo kas, e pida kas ei ta di abo. Ki bo a bin hasi? Anto tur tòg semper ta ta bin bisa tòg, bo mester tin e bevel pa bo drenta bo kas. Anto wòrdu bo no mester tin nada. Ke men mihó bo sali for di bo kas bai biba den den kas di òp bevel hèbe tambe. Paso bo tambe por ta outoridat di bo mes. Ma bin bin biba mi ke kue bo telefòn pa mi wak ku en bèrdat e covid ei ta eksistí. Tòg? Kani mi pa mi kani bo. Bo ta usa e lei ku mi, nan tambe ta usa e ku bo, tòg? Dikon bo ta bis'é pa pueblo? Awe en ta konta p'e parlamentarionan, en ta konta p'e politikonan, en ta konta pa kabinete? Bo tin ku puntra bo mes, tòg? Sí. E lei ei ta konta pa tur hende. Asta opperbevelhebber mes ka sak'é, Awel, e tambe. Laga mi kue e video aki nan, no? Pasobra básicamente, laga mi para riba un par di punto lié pa e pa nos por hasi un switch. Promé mi hasi switch, a sali sifrasnan kaminda ta mustra ku turismo e luna ku a kabi pasa aki, novèmber, a saka 13.556. Hende ke ta den e top kresiendo a move di 8.195 pa 9.227 pa 10.420, anto pa yega 13.556, si mi ta ekivoká, si, anto awor ta 13.705. E punto ta ku bèrdat e parti di kresementu ta bai muri, aunke ku e kresementu ei nunka lo permití nos yega ni 40% di okupashon, pasobra e periodo ku no ta tin nada di movida a hasi un impakto grandi e aña aki. Aruba a hasi su rapòrt eerlijk, kel a bisa shonnan, ni maske den e mihó kasonan ku ta bai tin un virus, ni pa 2021 Aruba lo yega e nivel di 2019. Ku otro palabra, tin negoshi lo bai bankrut, tin hotelnan lo mester hasi òf un switch, òf nan lo bai fayit, òf lo bira otro tipo di kosnan ku ta merkado manera Corazon Plaza wòrdu apresiá kumpré. Ke desir di mes kos lo pasa akinan tambe. Awor naturalmente si bo ta buska un balansa i si nos ta kere ku covid ei, dikon ta starta un kampaña pa konsentrá riba nos sistema inmunológiko? Dikon nos no ta ban enforsá un investigashon kaminda lamunchi, gember, aloe arborescens, orgániko, cayenne, pepper, kurkuma, turmeric orgániko, honing orgániko òf otro kombinashonnan di aloe ta bai yuda nos fortalesé nos sistema inmunológiko ku ta bai sali nos mas barata ku dos dos bias PCR test ku ta seishen eldu. I mesora, en bes di kopia Hulanda, RVIM, bo ta bai tin bo mes estadístikas. Bo ta start un investigashon ku Dina Veres bis'é kuantu hende bo tin registrá ku a tuma e porshon ku abo ta duna i nan. Kuantu di nan ta sinti nan bon? Kuantu di nan a haña covid? Kuantu di nan a tèst positivo? Kuantu, ke si asina i nana via di Greg Martes, via di otro amigu di mi Greg Martes, ku tambe ta boluntario, hasi kampañanan di informashon ki nos ta kome, ki nos ta bebe, Mary Bergland, ku ku tambe ta bisa. Pero ta asina, asina Hulanda ta, Tico. Bo ta mira Hulanda e gesprekspartner, toch? Bo ta mira, ora Hulanda no wòrdu invitá um, pa de, de grupo di shete, e paisnan mas grandi na mundu. Anto Hulanda komo pais chikitu ke penetrá, penetrá, penetrá. Un, un ta nada, por ta Hulanda ta bon den su teknologia. Pero Kòrsou tambe, si bo sa ku Kòrsou tin su gember, Kòrsou no ta hasiendo nada, nada, nada pa su mes produktonan. Kòrsou ta sinta warda ora Hulanda manda um, 50 vaksin pa bin usa aki na Kòrsou. En bèrdat ta algu ilógiko ke men ta te dia Hulanda ke ku Hulanda sobra. Anto e ta manda pa yuda e e e e e yunan di Kòrsou. Bo ta kòrda e temporadanan ku ku ta nan ta traha masha hopi medisina mes. Anto tur e remedinan ei no ta e remedionan ku kaduká nan ta manda Afrika. Ta kiko esaki ta? Anto awor ki nos mes hende na p'esei mi ta bisa si ta dòkter Isi ta atendé e kasonan ta simplemente e ta bisa laga nos ban wak ku esaki en bèrdat ta kuadra, laga nos wak ku nos mes produktonan por kura òf stòp e malesa. Hasié! Hasié! En ta kita en ta kita nada di bo pa banda di esnan e konan ku sobra di Hulanda wòrdu repartí pero akinan mes bo ta wak en bèrdat Kòrsou tin su solo, Kòrsou ya tin otro e e e manera e hende no, e hende su kurpa ta otro for di e makamba tòg, e e e e kueru lizu ku ta machiká un be tòg rimpels, anto nos kueru ku ta rèk un tiki keda strak, ta otro kos tòg, por ta e remedi e vaksin no ta funshoná ku nos den e kayente ei, i ta p'esei a yega tempu pa nos konfia den nos mes, pero e konfiansa no ta ei. Tu kende ta bisa? Ma para ke tu riba e vacina? Bo ta kòrda ta tin placebo tambe, Antico? Tin placebo. Nan ta bisa bo ta vaccin, loke ta suikerklontje. Sí. Toch? E nan ta pa bo investigashon hasi sigur ku por ser kos no ta mental. Ke si si mental, anto no lubida nos a kombersa ku George Curiel, anto George Curiel di e promé kos ta pa bo no amargá bo bida. Exacto. Baha bo stress. Ke si stop di spanta e pueblo. Awor mi conseho na e pueblo ta, Shonan, tin asina tantu but ku si bo hasi un dje kos ni nanan, bo ta benya bo den problema finansiero. Sea sabí, no pa motibu ku e ta yuda bo medisinalmente, pero pa protegé bo finansas i bo famia ku nan no ta us'é komo un forma pa gana sèn den momentu aki. Awor mundu hopi bia parse di ta den kòntròl. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra awor si mi ke bai bíblikamente, so otro siman nos ta bai bini ku diferente tipo di programa ku ta para ketu riba vivienda. Bo ta manera bai kas, no? Kuantu di hende ne por di Ta dieskuater hende ta biba den un kas. Tres, kuater famia den un kas. Por di ser nan ta drumi kuater hende den un kamber. Ta den kiko bo ta manda e hendenan? Awor nos ta bay hasi kla ku kaminda bo ta manda nan komo bo komo gobièrnu bo no a perkurá pa e tin bon kas, ha, pasobra kada bia e lista ta bira asina mas grandi ku nos ta bay bisa esaki ta lokual ku bo a duna komo Sankshon, ban hasi sigur ku nos niun un ta haña ningun sankshon, di manera ku nos tin sigur ku gobièrnu mañan mester bin ku sifrasnan mas mihó si nos su maneho ta probá ke lo falla. Anto ban wak e asuntu di vasin, e bakuna. E bakuna tur hende anto Bill Gates, hòmber filántropo, bionario ku ta den negoshi di bakuna, anto nos sabi ku na hopi di su bakunanan a mata hopi hende na entre otro òf ta bisa ku hopi di e bakuna ni pa un òf otro motibu a kousa hopi hende ku na tèst na India ku na na Afrika, na Afrika tambe nan ta manda, pasobra nan ta keda ketu, nan ta bisa nada. E punto ta yori nana Ken ta tras di ken? Ta Satanas ta tras di gobernantenan akinan? Anto, kon e asuntu ta aki? Uitgebreide documentaire Het plan om de hele wereld te controleren. Un plan pa controla henter e mundu. Anto ta bisa, bo sa por busk'el, mi ta wak si mi ta haña e link mi ta mand'é pa bo. Ok. Masha hopi sientífiko rònt parti di mundu ta kuminsá spièrta hende ku tin un peliger grandi. Ta bon pa bo sabi kiko nan mensahe ta, pasobra nan no tin nada di gana, nan tin nada di bende, nan profeshon asta ta pa salba bida, nan ta dunando konfeshonnan ku ta pone bo kurpa ku edel. Na kiko nan ta bisa tin hende ku ta hasi nan mes kulpabel di dje? No, kiko ta e konan ku nos tin di hasi pa protegé nos mes kontra kosnan ku ta di embargadura tristu? Pasobra e vakuna, e vakuna ariba sierto momento, si bèrdat ta den e vakuna einanan, Ta ben ku bo DNA, ku ta bo sistema ku ta rigi biológikamente fe dia bo nase te dia bo muri, kon bo sistema manera Dios a trae tin di funshoná, einan bo tin un problema pasobra ku esei por ta un kantidat di hende ku nan no ke bisa ku ta kosta hopi sèn. Ora bo subi 68 aña, 70 aña, Nan ke men di estadística ta mustra ku bo ta usa mas remedi, mas difikultat. Yo ainda nan ki muri, ya nos ta skape sèn einan òf ban retené e poblashon. Anto aki ta bai spièrtamentu mesora. Kualkier partido polítiko. Sí, i ta p'esei ta e e lokual nan ta pasando awoki, mi kier hasi informashon ku mi no sa ku ta bèrdat un poko den e temporada ei ta ta temporada di Shell na Kòrsou i manera ku ta kaba di bisa ta tin un vakuna manera mi a komprondé den e temporadanan e hopi tempu pasá tur hendenan ku tabata traha na Shell despues di nan penshun mester a bai dòkter i i despues ku nan bai dòkter i hopi di nan no a biba masha i pues ta esnan ta esnan esnan otro ku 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 si a a keda sin bai pasa e angua na dòkter eseinan no por a bisa ta dikon nan si ta na bida ainda. I ta p'esei hopi bia tin ku tene na kuenta kiko ta pasando. Mi ta ripití, mi no sa ku ta bèrdat, pero a pasa ku den tempu di Shell ku hopi hende a muri despues ku nan a bai dòkter i esnan ku no a bai dòkter si a keda largu na bida. Mester tene kuenta i bo mes mester por defendé bo mes kurpa, pensa ku e vaksin ku lo bai bin en bèrdat lo yuda kontra covid i dikon tin tantu problema asina i pakiko mester duna hendenan di mas edat esei mas mihó. Pasobra un otro punto, si nan skrap tur e vaksin awoki i tur yu ku nase awoki manera nan ta haña angua kontra sarampi i lo demas, simplemente nan por keda ketu tambe i buta e prek ei pa asina bo nase. Asina bo nase, asina bo nase, nan por duna tur yu mesora e prek òf esei i ora esei ta sosodé. Ok, ok. I ta p'esei tambe, i p'esei tambe ta e lokualnan ku ku tin ku pasa. Kon Kòrsou i otro paisnan na mundu por sigui hasi esei? I eseinan ta lokualnan ku ku ainda nos mester wòrdu, mi ta bisa eduká, pero nos mester tene na kuenta ku lokual mester sigui pasa. Un vaksin Tur hende mester sa pakiko nan ta us'é, i esnan tambe ku lo no ke usa e vaksin tambe mester por sa den ki sistema nan lo ke usa e vaksin pa e no ser bisa ku e vaksin ta obligatorio. Pasobra si mi no ke, dikon mi tin ku wòrdu obligá? I si mi tende awor-ki ku hopi pais ta bisa si bo no tuma e vaksin bo no por drenta e pais en kuestion, ta ta algu tristu, ta algu tristu i no mi ta hende di di complot teoria manera hendenan ta bisa, no, simplemente pensa realisticamente kon bo ta mira e pueblo ta bai dilanti, e pueblo ta avansa, e teknologia ku e pueblo tin e por wòrdu yuda òf ta simplemente e pueblo ta wòrdu engañá, anto e pueblo ta wòrdu intimidá. Hopi kasonan mi ta bisa tristu, pero bo tin ku pensa i semper bai esei lo keda un punto te ora ku mira e bèrdat. I no ta tur ora bai e bèrdat t'ei. Pasobra te awe mi sa ku ta bèrdat ku en bèrdat tur hendenan ku e temporadanan e tabata traha na Shell na Kòrsou esnan ku ku a bai dòkter ku en bèrdat ta ta a base di lokual ku en de ku ta tin den Angoa a okashoná ku nan a pèrdè nan bida tan kòrtiku despues ku nan haña nan penshon i esnan ku si a keda na bida òf no. Meskos ta pasando awor aki tòg na Kòrsou i si mi bai na e punto bèk e kódigo oraño ku Hulanda ta buta pa Kòrsou. Hulanda ta e pais ku a bisa ah Kòrsou ta safe bai bula bai paso bon pais pa bo por a tin bo vakashon. No obstante un dos un pa dos siman despues ki ta pasa? Awor mes Hulanda ta duna e kódigo oraño. Lógikamente òf ta bo ta bo pensa nos tabata safe, Kòrsou tabata safe i awor Kòrsou no ta safe mas. Ke men ta un peliger, un peliger nan ta tresiendo pa lokual nan ku ta pasando aki ta bisa ya Koninkrijk der Nederlanden a base di lokual ku abo pensa, a base di lokual nan bo mes ta tende, tin beta bo mes mester konkluí kiko ta pasando. I no opstante ku ku ta e gobièrnu mester bisa tur kos, no, abo komo siudadano tambe por sali na vanguardia di bo mes kiko bo ke. Loke ta pasando ta algu bon? Loke bo pais ta pasando dje ta algu bon? Ekonomia ta drai, hendenan tin sèn, hendenan ta sklama pa kuminda, tòg? I si bo lesa awor-aki un un organisashon ta duna kèrsboom na famia, bo ta pensa ya, si mama, tatanan ta pèrdè trabou i i i nan no por duna alimentá nan yunan, ya. Nan ta bisa tòg ta meskos. Pa bo haña un kèrsboom, pa bo oya, pa bo selebrá e fiestanan di Pasku i Aña Nobo benidero, i bo ta preferá duna nan un saki kuminda di moda ku nan por Sinti nan un tiki mas felis pasobra un tiki kuminda den bo barika ta hopi mas felis ku un kersboom ku algun lus den dje. Tòg? I un otro punto ku ku nos tin di deliberá bayendo di tur e covid anto e partidonan polítiko i kon nos otro partidonan mester mira esei? Kon nos partido polítikonan ku tur ta bin lo pensa di por bai kontra di e covid pa para e lokual nan ta sosediendo, para tur lokual e sanshonnan ku tin, tantu usen pa si bo no tin bo tapa boka. Ken a bisa bo ku esei ta yuda tòg? I kua partido polítiko ta bisa ya gobièrnu a tuma e mandato, gobièrnu ta disidí asina? Mi ntende niun partido polítiko bisa ainda nos ta kontra di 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 si ta sinku shen mi ta duna ehèmpel si ta sinku shen florin òf ta dos shen sinkuenta florin bo mester paga si nan ke but bo. Unda nan a sali ku mester paga bo dos shen sinkuenta florin? Si bo no tin trabou si bo no tin nada anto ni sèn pa bo kumpra un tapaboka. Mi no sa ku nan ta repartí eseinan por nada tambe ku ku di di un forma òf otro bo por sigui ku tur esei. I ta p'esei kada bes ta hopi hopi algun punto mas por wòrdu bisá, tantu den e parti di ser polítika i tambe di e parti di e momentunan ku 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 nos mes por sigui den dje. Ya. Otro ta wak e preguntanan ku bini, ya kiko ta pasando nan pa mi. Shownan, era tempu pa nos ser realístiko i nos mes pensa pa nos mes. Unda nos ta bai? Unda nos ke bai? Ki nos gobernantenan ta hasi pa nos? Ki nos mes ta hasi pa nos gobernantenan? Nos ta duna nos gobernantenan e konfiansa? Nos ta duna e e polítikonan e konfiansa ku nos mester konfia den nan? Òf nos ta mira simplemente e programa, e vishon, manera nos tur ta bisa? Hopi di nos ke mira e e vishon, nos ke mira e programa i manera mi a bisa na komienso, esei ta tur kos. Ta e programa ta válido, kiko ta nos vishon, kon nos ta sigui ku esei. I esei ta trese klaramente ku no tur bia ta esei. Nos mester pensa tambe kiko nos ke di nos politikonan, pero nos no ke papia, nos ke sinta warda, anto ta e politikonan mester bin ku nan programa of e partido politiko mester duna programa, anto despues nos ta bisa ok, nos ta bai eens. Anto ta nos mes ta skohe, pero nos ta skohe pa e programa di e partido of nos ta skohe pa e persona ku nos konosé, e persona ku nos ta amigu kuné. I esei nos mester laga los, nos mester pensa mas. Si Kòrsou ke bai dilanti, nos mester kambia e mentalidat pa nos sa kiko tin di bai hasi, pa nos disidí ta kua partido polítiko, kua polítiko por goberná. Pasobra ta nos ta vota, nos a vota pa e gobièrnu ei, nos a vota pa e kabinete ei, i awor ta nos mes ta yora malai. Dikon? Danki, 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 Natalie. Bon, Bon tardi, señor Piqué. A mi mesra drenta. Sí. Nan, lamentablemente corriente a bode bai um, voor na, na Kòrsou. Ta mes kos toch, maar kabi papia di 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 hopi tempo pasá toch, um, vi koko a bisa kon nos ta hasi bende no solo kambié den energia i pa woki ku corriente bai ta ku energia di solo bo por hasi tur e kosnan. Ku tur e zonnepanelennan ku na Hulanda mes tin, anto na Kòrsou ya ta atrasá. Pasobra ta Kòrsou mester a produsí ya kaba bira e pais, rekonosé ku promé pais ku ta traha a base di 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 energia solar. Pero uno no sa aki. I sí, Natalie, kontentu ku bo a drenta di biahe, pasobra esei nan ta kosnan ku ta pasando i ya, e programa ta sigui, the show must go on, nan ta bisa. Sí, Tico a pidi mi pa mi drenta, pa mi por um, participa esei. Eh, lamentablemente si koriente bai, server tam, um, server ta kai afó. Dus i tambe e parti di internet ta kai afó. Dus eh, ora e Tico no ta um, disponibel, dus pidi mi pa mi drenta, pa mi por anunsiá esei i tambe pa mi por klousurá e programa. Hopi lamentabel loke ku ta pasando na Kòrsou, ma komprondé ku e bario di Soto for di ayera no tabata tin koriente, koriente a bini un ratu, pero despues el a bolbe bai, e hendenan tin mas ku bintikuater ora sin koriente na banda bou aya. Kos hopi lamentabel, manera mi a komprondé hermana Isla Aruba tambe ta konfrontando ku algu asina di problema di koriente, mi no sa kiko ta pasando, nos yun no sa, laga nos keda gewoon alerta i úniko kos ku mi por bisa ta laga nos purba di akapará energianan positivo huntu pa asina nos por sali for di e situashon ku nos ta den lamentablemente riba nos islanan. Ok, ya, mi llama que la ta algo dan ku ta sucede y ya bo mes ya corriente bai y no prosigue. Contento ku drenta y mi ta spera tambe na nos oyentenan esnan ku a scucha mi tambe y pensa bon mi ta bisa jammer ku nos na Hulanda no por vota pa eleccion venidero aya na Kòrsou y ta algo tambe ku e partido politiconan djawo aki ta nan mester bai traha riba e un otro manera pa esei Correcto. Correcto. Di sinta warda ken y cua di e partidonan lo haci esei pa nos. Correcto. Shonan, lamentablemente nos ta keda te aki awor aki. Anto ja luna Tico lo tei back cu su mes programa. Y um, disculpa un bia mas, señor Piqueur, pero ya nos no por haci otro. Nos ta comprende esei. Danki Natalie y tambe y te na un otro aviso. Ok. Bye bye. Ku enter mi alma, ku enter mi vida. Asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo ke ta di mi. I mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bombe trata mi hendenan. Si bo tende un dande sona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Chapi bari ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan. Divisa un bachi bachi di konta mi hendenan. Si bo tende dushi si manda ta mi hendenan. Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan. Dushi. Si bo mira nan a bombe trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo inchan ta mi hendenan. Jantje kom naar buiten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sente sente ta mi hendenan. Dia di rincon ku wapamente ta mi hendenan. Subi serita marupa hunga wegi dos para. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, sa kita nan fiesta, sanger nobo. Falcon Boys, Cheon. Boom. Door.